Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Enn stati Anerood Jugnauth inn devwale an sa samdi la lor lesplanad Basdeo Bissoondoyal dan Port Louis, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, so madam Kobita Jugnauth ek Lady Sarojini Jugnauth. Se enn sinbol rekonesans anver selwi ki finn okip lavi politik pandan plis ki 60 an. Kabine inn donn so lakor pou prezantasion premie lektir Constitution Amendment Bill ek Political Financing Bill, ki ena pou lobzektif akord bann pouvwar ek fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission ek Komiser Elektoral an matier finansman politik. Dan so diskour bidze 2024-2025, minis Joe Lesjongard inn dir ki prodiksion lenerzi ver an 2025 pou atenn 37 poursan. Avek sanzman klimatik, bann lotorite inn repans lor bann stratezi pou atenie bann inondasion atraver kreasion bann drin otour bann lokalite ek basin retansion. Ek lor plan internasional, dan Lafrik di Sid, Prezidan Cyril Ramaphosa inn reeli akot li pou kre enn nouvo gouvernman. Madam, misie, bonswar. Enn stati Anerood Jugnauth inn devwale an sa samdi la lor lesplanad Basdeo Bissoondoyal dan Port Louis, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, so madam Kobita Jugnauth ek Lady Sarojini Jugnauth. Se enn sinbol rekonesans anver selwi ki finn okip lavi politik pandan plis ki 60 an, enn parkour avek boukou defi ki finn amenn Larepiblik ver prosperite. Se lor sa leritaz la ki gouvernman pou kontigne tras lavenir pei, kouma finn dir Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth inn salie gid politik, patriot ek papa ki Sir Anerood Jugnauth ti ete. So lizie tourne ver lotel gouvernman, kom pou raple a bann zenerasion ki pe vini, ki pandan lontan li finn reprezant lavwa lepep. Enn stati an bronz 3 met 6, Sir Anerood Jugnauth, enn skiltir Devanand Bungshi, finn devwale sa 15 zin la, enn dat sinbolik pou lafami. Se enn 15 zin 1982 ki li finn pret serman kouma Premie Minis pou lapremier fwa, enn serman ki li finn renouvle sink fwa apre. Avek touzour mem konviksion, mem sans loner, mem sans devwar anver lepep. Li ti direk e li ti toultan dir seki li panse, e li pa ti, so bann lide ou so lopinion ou seki li ti ena pou dir, zame li ti pe anbal li avek enn papie kado ek enn rozet, zis pou bann dimoun ki kone. E li ti sinser dan so vizion ki li ti ena pou amenn devlopman. Zame li pa finn bliye bann zil, sirtou Rodrig. An 2018, dan pli gran lakour dan lemond, Lakour Internasional de Zistis, Sir Anerood Jugnauth met so rob davoka, li fer enn pledwari lor lakestion de souverennte de Chagos. E avek enn tel konviksion ki lakour rann enn zizman istorik pou dir ki Lagrann Bretagn bizin met fin a so ladministrasion sur les Chagos e ki bizin retourn o pli vit les Chagos a la Repiblik de Moris. Kan ti ena diskision lor lakestion de lindepandans an 1965 a Lancaster House, seki li'nn diskite avek Sookdeo Bissoondoyal, samem osi montre ki nou pei ti kapav pran enn lot direksion. E nou bien fier, nou, kom Morisien zordi, ki sa lepok la, le IFB, Independent Forward Bloc, inn pran pozision kare kare pou lindepandans. E si pa ti ena sa kalite devlopman ekonomik la, ki ti pou ariv le welfare state Ki manier nou ti pou kapav kontigne donn ledikasion a nou bann zanfan, lasante gratis a nou bann zanfan e tou dimoun, pansion pou nou bann gran dimoun? Se poukwa mo dir obzektivman, pou tou seki li'nn fer pou sa pei la, nou tou bizin kanmem ena enn minimum de rekonesans anver Sir Anerood Jugnauth. Sa samdi la, se bann Morisien depi antie pei ki finn deplase pou onor sa dimoun ki boukou dekrir kouma leper mirak lekonomik, li ki finn defie bann prediksion pou miz lor enn pep, pou donn enn pei enn direksion. Zordi ankor, so bann aksion pe kontigne. An 1982, bann institision internasional ti dir bizin diminie bann depans de Leta, bizin tir sibsid lor diri ek lafarinn, bizin ki tou bann Morisien sa lepok la ser sintir. E zot pou rapel, ti ena enn minis de finans ki ti dir bizin koumans manz maniok ek batat. E par laswit, kan Sir Anerood Jugnauth li'nn deside ki li pou aplik so program, e inn travay ansam avek so lekip dalor, avek lapopilasion ki'nn krwar dan so vizion, nou'nn trouve ki par laswit, le Fonds Monétaire International mem inn dir ki sa devlopman ki Moris inn kone la, li san presedan. E mo kapav dir zordi nou fier, nou osi, ki kan nou'nn pas par bann moman extrememan difisil kouma Covid-19, lefe de lager, lefe de instabilite dan diferan parti dimond, e kot nou osi nou'nn gagn rekomandasion de institision internasional pou restriktir le welfare state, pou diminie depans ki gouvernman fer. Me nou osi, nou'nn persevere lor lalign ki nou ti'nn trase, ki zordi nou pe avans dan labonn direksion e ki bann sekter pe fer bien e ki nou pe zere dan enn fason kot performans ekonomik inn vinn meyer ki an 2019. Leritaz Sir Anerood Jugnauth, li depas lekonomi. Li finn lager pou enn kantite kiksoz, kouma ladrog, diskriminasion anver bann fam. Avek Lady Sarojini Jugnauth akote de li, li finn res enn dirizan sinp, enn om de fami. Li ti enn om ki ti ter ater. E li ti enn om de fami. E mo tene a osi rann omaz a Lady Sarojini Jugnauth, pou ki toulelon, pa selman finn et la, pa selman finn akonpagn Sir Anerood, me mwa mo kapav temwagne sa kontribision ki li finn ena a so fason pou kontigne sa konba ki Sir Anerood Jugnauth finn amene la. Li pa koni de lapopilasion ase. E se poukwa ki nou bizin, e sirtou mwa ki'nn temwagn li de pre, mo bizin salie sa. Mo kapav dir, nou pe kontigne dan mem direksion, parski mo osi mo kapav temwagne ki mo gagn mem kalite soutien o nivo de mo fami. Les nou touzour inspir nou par Sir Anerood Jugnauth pou nou kapav kontigne pran bann bon desizion dan lintere nou pei e dan lintere nou popilasion. E mo sir, depi kot li pe get nou, ki li lao ou ayer, mo sir li pou kontigne donn nou so benediksion. E se tou natirelman ki bann zanfan depi lekol gouvernman ki port so nom dan so fief Rivière du Rempart finn mont lor lasenn pou dir li mersi. Alafin seremoni, Premie Minis ek so madam finn tenir a zwenn bann dimoun ki finn vinn onor memwar ek kontribision patriot ki Sir Anerood Jugnauth ti ete. Sir Anerood Jugnauth ti amenn enn gran kontribision dan devlopman ek modernite nou pei. Li ti ena enn ris karyer 60 an dan politik ki finn permet li okip plizier responsabilite parmi Prezidan Larepiblik ek Premie Minis. Li finn defann souvrennte Repiblik Moris pou arsipel Chagos. Apre zournal televize 7h30 lor MBCN, zot pou kapav swiv enn videoklip intitile The Voice of Sir Anerood. Lot diskour de sa seremoni la dan Port-Louis, se Minis Art ek Patrimwann Kiltirel pou Avinash Teeluck, pei pou retenir an partikilie bann valer ek prinsip lavi Sir Anerood Jugnauth. Leritaz ki Sir Anerood inn kite zordi, se le Premie Minis ki pe gard sa leritaz, sa bann valer la vivan. Leritaz de bann prinsip de Sir Anerood. Sir Anerood, so zefor, so sakrifis, so travay pe kontigne par le Premie Minis. Ou fer loner ou pei, ke se swa o nivo nasional, me egalman o nivo internasional. Apre ki nou finn konstrir enn samadhi o Zardin de Pamplemousses pou Sir Anerood Jugnauth, laswit lozik, se ki parey kouma tou bann tribin ki servi lepei, nou fer devwalman d'enn stati o memwar de Sir Anerood, an sign de rekonesans ki nou dwa li, an sign de respe ki nou dwa li, parski sak sekter ekonomik de nou pei azordi, sak progre sosial ki nou pei finn fer, ena lanprint de Sir Anerood Jugnauth. Kabinet inn donn so lakor pou prezantasion premie lektir Constitution and Amendment Bill ek Political Financing Bill dan Lasanble Nasional mardi 18 zin. Sa proze de lwa la ena pou obzektif akord bann pouvwar ek fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission ek komiser elektoral an matier finansman politik. Obzektif Constitution Amendment Bill se modifie lakonstitision afin ki konfer bann pouvwar ek bann fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission ek a komiser elektoral an matier finansman politik. Kanta Political Financing Bill, li prevwar bann dispozision pou asir responsabilite ek transparans an matier finansman politik, afin ki promouvwar bann kondision konkirans ekitab, garantir enn konkirans lwayal ek prevenir linflians inzistifie ek koripsion. Okenn don politik pa kapav fer a enn parti politik ki pa anrezistre oubien a enn personn ot ki enn parti politik anrezistre, a enn manm Lasanble Nasional oubien a enn dimoun ki finn dezigne kouma kandida a bann eleksion Lasanble Nasional. Representation of People Act pou amande pou inpoz enn plafon a bann depans elektoral d'enn parti politik oubien enn alians de parti pandan eleksion a Lasanble Nasional, ek sa parti la oubien sa alians la pou ena dorenavan lobligasion legal soumet enn rapor lor zot depans elektoral. Nouvo lalwa prevwar osi ogmantasion bann depans elektoral ki enn kandida kapav angaz li pandan enn eleksion Lasanble Nasional, dan Lasanble Rezional Rodrig oubien enn administrasion lokal. Ek anfin, bann provizion finn fer sou nouvo lalwa pou reglemantasion bann kartie zeneral politik tanporer ek bann kartie kanpagn, kouma nou apel baz, pandan enn eleksion a Lasanble Nasional, enn eleksion dan Lasanble Rezional Rodrig oubien a enn eleksion o nivo bann kolektivite lokal. Kabine ministeryel inn pran not bann retonbe resant vizit Premie Minis dan Lind, kot li ti asiste a prestasion serman Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou so trwaziem manda. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, a linvitasion personel Shri Narendra Modi, finn asiste okote sis lezot sef deta ek gouvernman a seremoni prestasion Shri Narendra Modi kouma Premie Minis Lind pou enn trwaziem manda konsekitif e de manm de so nouvo kabine. Seremoni la finn fer dan Rashtrapati Bhavan devan laprezidant indienn Shrimati Droupadi Murmu ek devan plis ki 9000 invite. Apre laseremoni, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn ena enn bref antretien an tet-a-tet avek so omolog Shri Narendra Modi, pandan lakel zot finn reiter langazman pou ranfors ek aprofondir kooperasion bilateral ki ena ant nou de pei. Premie Minis finn osi zwenn Dr Jaishankar, Minis Zafer Exteryer, pou diskit lor konsolidasion bann proze ki ankour ek bann nouvo proze ki pe vini. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi zwenn Laprezidant indienn Shrimati Droupadi Murmu. Le de ot personalite finn diskit bann lien spesial ki ena ant nou de pei, ki finn evolie ver enn partenarya global, fonde lor bann valer ek enn konfians partaze ek dan tou bann sekter. Premie Minis dir ki bann relasion avek Lind finn ranforse par bann esanz ek bann interaksion kontini a tou bann nivo, non selman o nivo bann dirizan, me osi de pep a pep. Kabine inn aprouv signatir enn protokol dakor ant Minister Lasante ek National Cancer Institute dan Nagpur, dan Lind, pou ofer bann tretman spesialize kont kanser a bann pasian morisien. Touzour dan sapit lasante, minister pou organiz plizier aktivite pou selebre Zourne Internasional Yoga le 20 zin dan Côte d'Or an kolaborasion avek Ot Komision Indienn. Konsey de Minis inn pran not bann aktivite ki pou organize dan kad Zourne bann dimoun dan lamer le 25 zin. Lobzektif se sansibiliz piblik lor komers maritim internasional. Laswit, se apre enn poz pib. Dokter Arvin Boolell inn sispann pou seans yer ek de prosenn seans travo parlmanter pou atint dekorom parlmanter. Sa sispansion la pou leve a kondision ki li prezant Lasanm so exkiz. Honourable members, earlier this afternoon, the Honourable Leader of the Opposition, Dr. Boolell, willfully obstructed the proceedings of the House in a disorderly manner whilst I was addressing the House by way of an announcement. I ordered Dr. the Honourable Boolell to withdraw from the chamber, and while leaving, the honourable member made an improper gesture towards the chair. Honourable members, the conduct of Dr. the Honourable Boolell is not only unbecoming, but constitutes a breach of parliamentary decorum amounting to a grossly disorderly conduct, following which I named him. Mr. Speaker, sir, I beg to move that Dr. Honourable Boolell be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next two sittings, unless unreserved apologies are tendered to the House. Seconded. The question is that Dr. the Honourable Boolell be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next two sittings, unless unreserved apologies are tendered to the House. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Lor plan internasional, dan Lafrik di Sid, Prezidan Cyril Ramaphosa inn reeli akot li pou kre enn nouvo gouvernman. Se enn zour istorik avek koumansman enn nouvo sapit an term kooperasion. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin pou ena zoli letan. Lesiel pou vinn niaze demin apremidi, sirtou dan lesid, dan lwes ek lor plato santral avek bann ti lapli. Soley pe leve 6h43 ek kouse soley 17h37. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.